Бастатан туран, көрөөччүлэрбитин кытары бу аҕон да таха киһини кытары, аҕуһун киһини кытары кэпсэтиэхпин баҕарабын. Хантан киирэн олороҕутуй уонна тугу интэриэһиргээн, тугу билиэххитин баҕаран киирэн олороҕутуй? Бэйэҕит онно ыйытыыларгытын эмиэ ыытаарын үчүгэйэ диэн, быһа эфир үчүгэйэ диэн манна туох баар туоххутун барытын ыйытаҕыт сөп. Биһи эппиэттээн иһэбит кэпсии кэпсиибит, эппиэттээн иһиэхпит. Сандаара биһигини кытары чэ 15 сүүрбэччэ мүнүүтэ ыалдьыттыаҕа. Онтон салҕыы Матины кытары кэпсэтиэхпит. Матис Столярчик эмиэ бары билэргит буолуо дии. Сандаараны ким билэрий? Плюста туруорун. Туора кэпсиибин Кэпсээн хаалыбын дуо? Кэпсээн, кэпсээн саҕалаа. Бастаан Сандара эн бэйэн бу онлайн бизнеска хайдах кэлбиккиний? Эн юристкын. Мин бэйэм юристпын, үрдүк ырата юристпын, үлэлээбитим дьараһын балай да буолла диэбит курдук 15 сыл үлэлээн суут эйгэтигэр оннук сылдьабын. Ону таһынан була хадда эрэ баппаппын диэбит курдук. Урут уруккаттан бэйэм оҕо эрдэхпиттэн диэх курдук айылаах били тугу билбиппин көрбүппүн дьону кытта үллэстэр бэйэм идэлээхпин. Ону уонна блоктаахпын дии бобуллубут ситиммитигэр социальнай ситимҥэ. Онно дьэ үллэстэн хайаан баран били хайда эрэ кыарырҕатабын эмиэ. Кыарырҕатабын. Үллэстэбин аны дьон наһаа сэргиир, интириэргиир, хайа хайдаҕый, кэпсээ туох диэн. Ону хаһан аҕалаабыппытын буолуой бастаан былаана ити пандемия буолбута буолар сылыгар 2000 сыллаахха эбит. 2000 сыллаахтан 2020 дии. Хүрбэ, 2020 сыллаахтан аҕалаан бараммын. Оннук дьэ саҕалаан бараммыт туох араас темаларга хайаабытым. Туһалаах декрет диэн баар этэ бастакы хаамай. Декреккэ олорор кыргыттары, ийэлэри кытта бу бэриллэр сокуонунан үс сылы хайдах гынан туһалаахтык атааран киһи бэйэтин ис кыаҕын арыйан, хайда эрэ туох кэҥиир сайдар өттүгэр барарга бэйэм санаабынан үллэстибитим. Онно онлайн туох оҥорбутум. Бу көрөрө биһигини көр республика республика бары улуустартан олордулар. Нам, Бүлүү, Дьокуускай, Ньурба, хэп Хаҥалас бааллар хэп. Аха, олох. Онно эмиэ бу үчүгэй хоруйалар билбэппитин билээри киирдим диэн Томпо баар. Томпоттон өссө көрө Аха, 15 киһи буолла билигин хэп. Көрө олорор. Аха, ити баппаккабын диэн наһаа үчүгэй тыл дии хэп. Оччо энергиялаах буолан дии. Атын олох баппат баппатым элбэх булааччы олен оннукка онноҕор парковкаҕа баппаппын диэбит курдук. Асыкка оны парковкаҕа киирэн бата хатаабыппын рону биир дьүөгэм видео устубут ону устан баран хайа биир кыыспы кэллээн диэн устар онтон хайа баппата диир утан төттө тахамарал ол оннук курдук оннук элбэх хайысха буолааччы. Билигин манна көрөөччүлэрбититтэн эмиэ ыйытыахха эрэ баппатах көрөөччүлэр бааллар да баппат энергияҕыт баппат көрөөччүлэр бааргыт то оннуктар баар буолла плюста туруорун баппат буоллаххытына Сандаара телеграм каналлаах туонен ыйыталлар. Сандаара телеграм каналлаах арба баар оннук аха. Ким диэн көдьүүллэри булалларый? Оо, дьэ ким эбитэ буолла хаһан эрэ бастаан бile аймалҕан буолбутугар баар буолахтаабыта Сандаара Кулаковская диэтэххитинэ баар туоме тахсар. Оччоҕуна эн ону эн эн оччоҕуна кинини постоянно види гыммаккын. Ох була, ох ох ох. Олох гыммаппын. Туохха ди тугу бобуллубут ситиммитигэр баарбын. Онну Көр бу эмиэ баппат дьоннор бааллар плюс туруораллар баппаппыт диэн. Дьэ бу маннык баппат дьоҥҥо аналлаах олох наһаа үчүгэй бизнес ити туһунан бартын кэпсиэҕим. Аха, тоҕуһун киһиэхэ чугаһаатыбыт сөп. Маннык диэн сөп. Тот хаамай туга диэн Хин биир киһи үбү-харчыны хин биир ааҕынан хайыыр. Эн саамай улахан чиэгин төһөнүй, саамай улахан төһөнү оҥорбуккунуй? О, да ыйытарыҥ баар дии. Ыйытарым уот харахха диэбит курдук сөп. Дугдуруй доҕус диэн. Оннук дугдуруй доҕус дьэрэ. Араас проектар бааллара. Араас проектар бааллара запуск аттанар булаа дии. Атын хайдах диэн этиэхпиний? Чэ кистээбэккэҕин. Отон үчүгэй олом инники кэн хайыр кыам Эчэҕинэ маннык гыныахха һэп. Сүүстэн кыра да сүүстэн улахан бу. Э улахан ба? Аха, улахан бу. Биэс сүүстэн кыра да биэс сүүстэн улахан бу. Ала кысат кире туран. Улахан да баара, кыра да улахан да баара, кыра да баара. Араас барыта баара. дальше барбаппын. Онтон саамай саамай табыллыбатаҕын, саамай табыллыбатаҕын Саамай табыллыбатах запуск. Сүүсчэкэ. Олох минус, минуска барбытын. А минуска барбыт суоҕа? Минуска төрүт барбатаҕым. Көрүҥ эрэ бу истин ди. Бу бизнеска киһи минуска барбат. Оннук курдук дии. Аха, бу бизнеска киһи минуска барбат бизнеһа. Тоҕо диэн кини бастатан туран ороскуоттара кыралар дии. Ити туһунан кэпсиэҕим ханнык-ханнык ороскуоттар баалларын дии. Аха, хэп уонна туох диэн өссө ыйытыахпыный тугу ыарырҕатаҕыный бу бизнеска бэйэн? Хаамай тугу ыарахан курдук көрсүбүккүнүй? Миэхэ буоллаҕына техническэй өттө. Мин IT өттө били техническэй настройката, онтуота мантыта миэхэ ол хаамай туох этэ? Онно ыарырҕатар этим. Миэнэ буол ис хоһооно буолла. Ис хоһооно уонна дьону кытта үлэлээһинэ. Ол баар. Идеята. Вот. Онтон хайдах гынан ини бартын таҥан техническэй өттүн ман цепочка буолла интикен барыта процесс буолла дии. Бартын биирдиилээн илиинэн оҥоро олорор курдук буолбатах. Мин араас форматы бартын толкуйда хайаан көрбүтүм, боруобалаабытым. Телеграмҥа да хайылалаабытым. Туохха да хайыһыдьыбытым, били WhatsApp да туохха араас тугу форматы бар. Миэнэ маннык кыргый пилотный проект курдук бара турар бар. Маны боруобалаан көрөбүн, ону боруобалаан көрөбүн. Барыта онлайн. Тыыннааҕы кытта боруобалаатым, тыыннаах көрсүһүүлэри. Билигин билигин көрө боруобуна этэллэр һэп техническэй өттүн дьоҥҥо оҥоттороргут буолуо дии диэн. Эн билигин дьоҥҥо оҥоттороҕун дуу, бэйэн баһылаатын дуу? Дьоҥҥо оҥотторобун. Дьоҥҥо Дьоҥҥо оҥотторобун. оҥоттороҕун. Аха. Тоҕо диэтэххэ олох папапанизм туох бириэмэ уустук бириэмэ били туох уонна Аха. Мин буллаҕына ити өттүгэр били бэйэм технически бэйэм техник буоламмын Вот, эйэн оннук диэн. Да, мин сүүрбэттэн тахса сылы быһа телевидениеҕэ үлэлээбит бэйэм монтажербун, дизайнербын, операторбын Ой, барытын сатыыбын чэһэ. Режиссербун, продюсербын, хас да сылы быһа холобура Дьокуускай куорат били куорат медиа холдинг столица диэн туохтаах этэ куорат канала битим Михальчук эрдэҕинэ ол онно мин главный дизайнер этим НВК Сахаҕа рекламный отдел главный дизайнера главный режиссера этим Хэттон бырыһыан Саха сирин рекламатын барытын оҥорбутум ол иһин миэхэ ити техническэй өттө миэхэ олох этэгэр миэхэ анаммыт үлэ мин ааһан иһэммин барытын бэйэм оҥоробун итиннэ хайаабаппын миэхэ ити олох судургу Наачы. Вот. Дьоҥҥо оннук наабыт баар буо наачы буолуо этэ. Дьоҥҥо. Аха. Итинтэн тиэҥин иҥнэ. Онтон хаамай чэпчэкитэ эйиэхэ тугуй бүлэҕэ? Хаамай чэпчэкитэ диэн туох диэхэ эбит чаамай чэпчэкитэ структуратын оҥорооһуна айын буолар аата. Уонна структуратын оҥорооһуна уонна били миэнэ кэпсээһин була. Мин кэпсээн кэпсээн хадда эрэ маннык дьоҥҥо били тиэрдин образ оҥорон хадда эрэ маннык итэҕэтэр, өйдөтөр, тиийимтиэ гына тиэрдэр мин бэйэм тыл эйгэтигэр үлэлиир киһи буоллаҕым дии. Юрист буоламмын выступайдаан таххабын, кэпсээн таххабын. Тылын саппааһа тылын саппааһа тиийэр, онно уопутун тиийэр. Буолуон сөп, буолуон сөп, аха. Аха. Көрдөххүтүнэ бу Сандаара олох эдэр баайы оҕо курдук. Чэ, ааспыкка мин эйиэхэ блоккар кыыскын көрөн бараммын да олох честно этэбин, мин билбэт эбиппин, хэп, я была в шоке. Махтал. Кыыһын, кыыһын олох бэйэҕин кытары тэбис-тэҥ дии. Ини диэччилэр бу били эмиэ да үөрэбин, биллэн турар дьахтар киһи быһыытынан. Эдэркээн кыысчаан курдуккун дииллэр. Аны мин били ааспыкка эмиэ тыыннаах семинарбар көрөммүн, миин баҕас кыысчаан курдук көрүмэн диибин. Ол иһин булан эмиэ били икки араас өрүттээх. Ону киһи били ис билиитин, ис хоһоонун, опытын көрөргө били атын буоллаа дии тас өттө диэн киһи олох били хайыыр хороҕор. Оннук. Ис опытын улахан билин манна ыйыталлар тугунан дьарыгырарый диэн билиһиннэриэм Сандаара суукка игин үлэлэһэр юрист, практикующий юрист. Аха, билигин хас дьыалалаах сылдьаҕыный? Дьыалаларгын тематын ыйыппаппын, просто ахсаанын эрэ. Элбэх, уу, элбэх буолла, параллельно элбэх дьыаланы ыытан иһэбин. Миэнэ билигин гражданскай эрээри, билигин бу быйылгыттан саҕалаан холуобунай дьыалаларга эмиэ киирэн эрэбин. Тоҕо диэтэххэ дьон олус хайыыр уонна били эйгэбит оннук буолла. Холуобунай гражданскай дьыала бэйэ-бэйэлэрэ сыстаҕас тураллар, һин биир били смежнай диэххэ сөп. Онон дьон интэриэһин сууттарга көмүскүүбүн, араас гражданскай дьыалалары, дьиэ кэргэн дьыалалара, тутуу, албыннатыы диэн курдук. Дьон кыһалҕата үксүн. Үлэлээбит уопутун төһөнүй, Андара? 15, 15-16 сыл буолан эрэр. 16 15-16 сыл буолла. Бу сүрдээх улахан уопуттаах. Аха. Уонна өссө тугу бэйэн дьонун, аймахтарын игин хайыыллар да, тирэхтииллэр да? Дьиэгэ дьиэ. Тирэх буолла, тирэх бара буолла. Дьиэлээх уоттаах били дьонноох ойуурдаах куобах охтубат диэбит курдук. Һин биир оннуктаах эрэ буоллахха бу эйгэҕэ. Итиннээх хаалар. Уонна аҥардас дьонум эрэ буолбакка, аҥардас норуотум даҕаны баар диир. Норуот диэн хайыы, норуот муудараһа, тылым, культурабыт, туохпут сахалыы тыын барыта киһиэхэ тирэх буолар. Инник эйгэҕэ. Ол аата адвокат дииллэр, аха, адвокат. Адвокат. Адвокат диэххэ адвокат курдук билигин адвокат статуһун ылаары сылдьар. Аха, сөп. Уонна улаҕана өссө бу үлэлиир кэмҥэр эйиэхэ хейтердэр бааллара да саҥарар, ти дьон саҥатыттан игин хайдах бэйэҕин көмүскэнэҕиний, инник баар буоллаҕына? Баар оннук аһаа, оннук баар. Бастааҥҥыта били аһаҕас туохтаах били блоктаах буоламмын 2014 сыллаахтан блоктаахпын. Ону миэнэ били дьону сэргэхситэр, аралдьытар блок эрэ буолбатах, дьоҥҥо билии биэрэр туһалаах постары суруйа сатыыбын араас эйгэҕэ барытыгар. Финансовай эйгэҕэ финансовай консультант буоламмын икки сыл хайаатым эбии үөрэнэн бараммын, онон дьарыгырабын эбии. Онно булан дьэ араас киирэр. Араас дьон хаҥарар даҕаны, критикалиэн да сөп, үөҕүү да баар буолуон сөп, дьээбэ да баар буолуон сөп, барыта баар. Ону, ону хайдах уйаҕыный? Аа, ото бастаан биллэн турар киһи соһуйар буолар этэ. Онтон билигин үөрэ-көтө уйабын, онтон мин өссө күүс ылабын билигин. Диэн Ааха, күүһүрэн иһэҕин. Өссө күүһүрэбин. Тоҕо диэтэххэ хайа баар энергия, энергия буолар. Куһаан да буолун, үчүгэй да буолун, мин дьоҥҥо куһаана баҕарбаппын диибин. Онон аһаҕастык били тиийэбин, ону миэхэ куһаана баҕарбат бэйэтин суола буолар. Хайдах да гынар кыалсым. Сандаара көрөөччүбүт сүүстэн тахха киһи буолла бу инфобизнеска интэриэстээх дьоннор. Аха. Эн тугу баҕарыан этэй бу маннык саҕалыахтарын баҕарар дьоҥҥо, манныгынан дьарыктаныахтарын баҕарар дьоҥҥо? Маннык эйгэҕэ уопсайынан хас биирдии киһи бэйэтэ туора биэрэрдээх дии саныыбын. Хайа баҕар эйгэҕэ. Эн холобура эттиҥ дии техническэй өттүн билэҕин, реклама, дизайн барыта иэнэ диэн сөп. Эн үллэстэрдээххин, эн биэрэрдээххин, үллэстиэххин, бэссиэххин сөп дьоҥҥо. Мин мин була бэйэм атын билиилээхпин. Бу быраап, сокуон, финансовай эйгэ өттүгэр билиилээхпин. Биһи эйин биһикки били бэйэ-бэйэбитин бэрсиэхпин сөп информациябытынан, билиибитинэн, опыппытынан. Оннук. Ол курдук бэйэ-бэйэни толорсон биэрии. Оннук буолла. Инфобизнес диэн итинник ис хоһоонноох. Кылгас кэм иһигэр бэйэтэ көрсүбүт киһи билиитин, көрүүтүн дьоҥҥо бэрсэр, үллэстэр. Онтон дьон холобура ылан бэйэтигэр эбиискэ оҥостор буоллаа дии. Наһаа үчүгэй эйгэ саныыбын. Онтон билигин били инфобизнес диэнэ оччо туохтуу хайыһатыллар, түһэрэ хатыллар дии саныыбын. Араас барыта баар буолла диэн хайыыллар. Ол эрээри Мин санаабар, дьиҥин үчүгэйдик көрдөххө, дьоҥҥо үтүөнэн диэн аһаҕастык үчүгэйдик үлэлээтэххэ олус үчүгэй эйгэ. Оннук сөп. Аха, билигин була салҕыы мин манна өссө көрөөччүлэрбэр этим этиэхпин баҕарам бу билигин холобура үлэлии сылдьар практикующай дьоннор санааларын хайыыбын кинилэр бэйэлэрин санааларын этэллэрин эмиэ бэйэҕит сыаналыыргытыгар, бэйэҕит нөҥүө истэҥҥит аһардаргытыгар. Онтон дьэ бэйэм опытпын кэпсиэҕим уонна бу аһаҕастык хайдах миэхэ тугу аҕалбытын, тугу тугунан көмөлөспүтүн уонна киһи хайдах бэлэм буолуохтааҕын диэн бу маннык бизнеска киирэригэр ол ону барытын салгыы кэпсиэҕим. Интэриэһиргии дьоннор бүтэһигэр дылы көрүн бу эфирбытын. Хайдах бу нөҥүө киһи бэйэтин олоҕун тупсарарын, бэйэтин олоҕун олоҕун таһымын таһаарар. Буллаа диһэр олоҕун таһымын үрдүк үрдүккэ үрдэтэн биэрэр дии. Сөп. Дьэрэ. Киһи ханнык баҕар иһиргэ олорон эрэ үлэлиэн сөп буоллаа. Диэн бу хайа Бүлүүгэ олороҕун дуу, Сунтаарга олороҕун дуу, Томпоҕо олороҕун дуу, Хаҥаласка олороҕун дуу иһин биир. Эн бэйэҥ сибээстээх буоллун, баһаалыста биэрэрдээх дьоҥҥо буоллун, көҥүл эйгэ. Онтуката наһаа үчүгэй. Вот. Манна чыбаатык эр киһи Александр Овчинников диэн суруйар энергиям баппат эрээри атын сиргэ барар ол энергиям мин ол энергиябын бизнеска ыытыахпын баҕарабын диэн. Олох Александр Оровна киирбиккин. Сөп. Аха. Дьэ, наһаа үчүгэй. Махтал Сандара туоххун бэйэн опыткын үллэстибиккэр, сөбүлэспиккэр. Аха, билигин дьэрэ Матины кытары. Мати столярчик киирдэ. Мати истэҕин доо миигин? Приветтерин, үтүө киһэннэн, нөрүөн нөргүй буолуохтун, айыҥыбыт хатылаан кэлбитинэн, Николун күн Николун күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бэйэм бу Күн Батыровна биэхэ бүгүн эри бүгүн диэн булуору күннэргэ эрийэн бу бүгүн эрийбитим. Аха, маннык вебинар ыытабын, дьоҥҥо маннык кэпсиэхпин, тиэрдиэхпин баҕарабын диэн һылын хоругун эппитигэр, үөрүүнэн сөбүлэспитим, тоҕо диэтэргин үллэстэр опыттаахпын. Бу үрдээх үчүгэй эйгэ, кырдьык, киһи эрэнэр уонна билиҥҥи олоххо бигэ киирбит эрэл эйгэ. Вот. Онлайн. Эн туохтан саҕалаабыккыный Мати? Эн буотун биһиэхэ холобурга аксакаал буоларын дии. Вопрос порождает предложение диэн баар һэ. Мин буллаана хас хас таһыллааҕыта били мастер-класстар тэрийэритин буллаа дии. Ону улуустан кэлэн кытталлар, мастер-класска холобура да бу чугас улуустар кэлэн кытталлар. Анаан Дьокуускайга үөрэнэ кэлэллэр була торт астыырга миэхэ. Мин билиһиннэрбэтэх эппин бэйэбин һэп күн. Мин аатым Мария Столярчик диэн. Торт астааһыныгар онлайн курс устаммын 1900 үөрэнээччилээх онлайн-курс автора буолабын һэ авторскай курс уһулбутум вот онно буллаҕына ити 19 сыллаахха улуустар хуруйаллар этэ эн онлайн мастер-класс ватсабынан уруок ыытар гына устуоҥ этэ буоллаҕа диэн этии киллэрбиттэрэ ону кырдьык даҕаны Ыраах улуустар, холобура, бу киһи мууспут кэлэрэ барара ирэри тоҥоро диэбит курдук ол кэмнэргэ инһаҥнаан кэлбэт Муостабыт тутуллан испэтэ. Да, муостабыт тутуллан испэтэ. Олорго анаан холобура инник устуохха сөп этэ диэн өйбөр киирбитэ. 19 сыл күһүнүгэр һэ. Онтон онно бириэмнэйбин бу кыра уолбунан Артурунан. Онно ол бу хаҥа дьылын туораан бараммыт мин бастакы продюсербын кытта көрсөн бараммын бу маннык баҕалаахпын, ону упаковкалаан продукт оҥоруохпун баҕарабын диэн тылбын этэн бу үлэбин аҕалаабыппыт. Ону холобура олунньу ыйга бу курспуту устууппут, онтон муус устартан, кулун тутартан этэ хайан киирэн барбыппыт, прогрев диэн хэп, прогревтан киирэн барбыппыт, бу маннык уста сылдьабыт, Баҕалаахтар элбэхтэр, бааргыт дуо, туох туһунан билиэтигитий, ханнык уруоктары киллэрэрбин көрдөһөҕүтүй диэн холобура барытын инник хайаан испитим. Ыйыталаһан дьон баҕаларын устаарыбын һэп, дьон наадыйарын, баҕарарын устаарыбын. Онтон ровно пандемия буолар. Ити баар мин блин нуччалыы эттэххэ Олох успеҕым. сөпкө тайаммыт курдуккун. Аһаа, сөпкө тайаммыт, аһаа. Ити пандемияны мин туох буолбакка били кондитерскай студиям хабыллан хааллаҕа дии, үлэһиттэр үлээбэттэр, клиеннэр бырааһынньыктаабаттар, туох да хабайбат, туох да тэриллибэт. Ити барыта хааччах буолбутугар мин онно возможность көрөммүн онлайн үөрэхпин хаалыыбын. Уонна буквально Ити муус устарга 25 сыла Артурбун оҕолонобун уонна 21-гэ маннык старт обучение буолбута миэхэ. Онно больничнай палататтан сытан эрэммин бастакы үөрэнээччилэрбин кытта үлэлэспитим диэби курдук. Өссө больничнай палататтан диэ. Аха, оҕонон баран хасын күнүр, ол үүтүм кэлэн толкуйдаабакка диэбит. Бу блогер үлэтэ диэн онно хантан баҕарар, хайа баҕарар бу олох туга диэбит. Түгэҥҥэ да Вот, онтон ити пандемия сыл мин курстарым били этэрбэс радионан даҕаны, дьон дьиэҕэ сытан интернети көрөрө элбээбититтэн даҕаны, Инстаграм иин бобуута суох этэ ол аҕана, онно били охват иин үрдүүр үрдээбит кэмэ этэ кырдьыктыы эттэххэ. Тоҕо диэтэргин дьиэҕэ сытаннар дьон тэһийбэккэ кырдьык бу ким астыы үөрэниэн баҕарар, ким араас эйгэ бэйэтин холонор, оннук кэм этэ Онлайн эйгэ Барыта сөп түбэһэн хаалла киирэн аха барыта сөп түбэһэн хаалла оҕолор зумунан үөрэнэллэр өйдүүбүтчи бастаан ити хаамай бастакы запускпун оҥорорбор били видеографка хэттон тыынча төлөөтөҕүм дии уроктарбын устубутугар ол хэттон тыынчабын саппыт киһи диэн этэ баҕа санаам Хантан ону улаары били көрөбүн була картаҕа киирэринэн картаҕа Оо, иэсигин ылбатаҕым, бэйэбэр баар хаччынан төлөспүтүм. Аны уллаана ол 100 тыһыынча буолбутугар үөрүүм олох үксээбитэ. Ой, главное видеографпын саптым, өссө эбии 30 тыһыынча өлөрдүм, аны хайаа даҕаны диэбит курдук оннук этэһэ. Вот, Ол бастакы эн үөрэнээччилэрин олордор манна мин Марияҕа сайын 2020 сыллаахха үөрэммитим диэн. Аха, ити, ити сайын хаамай улахан продажалаах кэмнэр этэ, кырдьык. Онно холобура группаҕа инник киллэрэр буллахпытти үөрэх группатыгар, онно өссө били биир потокка ол 200 тахсан киһини биир группаҕа киллэрэммит барыта били хаҥа опыт буллаа дии, өссө били хаҥа тайанан көрүү уонна холобура 200 киһи билсэрэ ханан көрүү киһи тугу да булан аахпат группата буллаа дии. Ол кэннэ Блогердергэ бу маннык запустарга үөрэммитин ду, тоохро үөрэх ааспытын ду, олох барыта методом мин научного тыка. Барыта тыыкам һэп уонна булаан продюсерым Наталья Иванова этэ, кини бастакы продюсерым, кини үөрэммитэ оннук туохха үөрэххэ. Ону кини ол маннык стратегия иин суруйар этэ. Бу күн холобура маннык возражение наһабабыт, бу күн манна интэриэс үөскэтэбит, бу күн бу будущий участниктарбыт продукт создавайдырбытыгар көмөлөһөллөр, ол туһунан ыйытабыт опрос диэбит. Барыта инник холобура стратегия оҥорор этэ һэп. Онно хамаанда баар буоллаҕына бэйэ-бэйэни подкрепляйдааһын буолар диэн өйдөөбүтүм онно. Холобура, мин ол прогреппин таһарбатаҕына кини миигин көмөҕүттэр, тоҕо таһарбатыҥ интэн туохпут эрэ тутулуктаах диэн. Онтон мин тугу эрэ таһараары гыннахпына онно холобура темам, творчеством били туга бүтэ алла идеям бүтэ аллаҕына продюсер холобура эбии хайаан биэрэр. Уонна продюсерым административнай өттүн бу хас биирдии үөрэнээччини кытта кэпсэтии өттүн бартын бэйэтигэр ылбыта нагрузканы. Туох баар возражениены им бартын хабар этэ. Онно үчүгэй баайдык перепискаҕа барларын кытта хайыыр этэ. Дьэрэ, бастакы мөлүйүөҥҥүн оҥорон бараҥҥын хайдах этэй? Бастакы мөлүйүөммүн оҥорон баран, оту үөрүүм ыңырык буллаа дии. Ону кимиэхэ да эппэххин куттанан Кимиэхэ да эппэххин. Ити иккис потокпар уже мөлүйүөн буолбута. Буолбута. Иккис потокка уже били уже бастакы потоктан кейстардаах, уже үлэлэрдээх, кыргыттардаах булаам көрдөрөр бу үлэлэрэ бу маннык буолла, маннык торт буолла диэн буллаҕа дии. Уонна ити курспун үс сыл холобура иккиттэн тахса сыл хайаатым дии. Уонна бэйэм аны тэйдэҕим дии тохтан торт астаахпыттан бэйэм илиибинэн астыырбыттан бэйэм заказка астаабатаҕым үс сыл буолла холобура эһэ оннук тэйдэр тэйэн иһэн уонна бу эйгэни кыдьык атын тортомастерицаларга билигин холобура үөрэнээччилэрим курстарын иһин рекламалаан көмөлөһөбүн. Вот, уонна массово бу тортомастердар хас биирдии улууска представитель мин үөрэнээччилэрим бааллар. Вот. Билигин аны кулууптааххын. Аны билигин клубтаахпын, женский клуб бу маны мин толкуйдаан көрбүтүм. Бу тугуй сообщество Веллеров курдук эмиэ туспа кыргыттар сообществолара дуу, общественный нагрузкам дуу, эбэтэр социальный проект дуу, бу тугуй НКО дуу диэн. Онтукам что ни на есть туох эбит, инфопродукт эбит, хэ? Тоҕо диэтэргин, хастааны мана инфопродукт туга баар свойствота, качествота, критерия. Бу булан хас хас ый аайы иккилии онлайн эфир экспертнай выступлениялар киирэллэр. Бу манна гет курска бу выступлениялар сохраняйся гыналлар библиотека знаний курдук. Бу манна живой мероприятиялар көссүүлэр эмиэ бааллар, вебинардар. Формат мероприятий араас биэхэ. Мероприятияларбыт араас форматтаах тэриллэллэр. Мастер-майнд баар, туох баар һэ. Уонна билигин маннык бөлөхтөрүнэн наардааһын иин баар. Тоҕо диэтэргин клубка 190 кыыс баар билигин һэ. Бэйэм физически 190 кыыһы кытта хатаан маннык физически билсиспэккин. Ол иһин манны уоннуу киһиннэн быт мастер-майнд группаларга. Аха, куратордар курдук. Аха. Да, онно куратордар бааллар. Хас биирдии группа куратордар бааллар. Эмиэ били марын Сандаара тэрин курдук баппаппын диэн темаҕа төһө Оннук Оннук ээ. Мин сыалым холобура Саха сиригэр Саха сиригэр маннык 500 кыыстаах буолларбын диэн тоҕо эрэ инник сыаллаахпын һэ. Тоҕо диэтэргин, бу манна кулуупка кэлэллэргэ холобура бу ханнык баҕарар уулусса сылдьар киһи киирбэт. Манна хайда эрэ маннык өйө-санаата хайдыбыт аныскы ступеҥҥа кэлбит киһи бу базовай потребноһын хаппыт киһи бу алгыы духовность чааһын, психология өттүн бэйэ бэйэни үөрэтии өттүгэр запростаах дьоннор клубка кэлэллэр. Онно клубка олус элбэх тугу хабаллар. Бэйэлэрин болларын, запростарын хабаллар. Холору бизнеһинэн эрэ дьарыктанар женственность өттүгэр запростаах кэлэллэр. Онтон декреккэ олорбут кыргыттар тахсаннар бэйэлэрин проявляйся гынар проявление диэн итинэһэ хаамай билин трендовай тыл проявляйся диэн Бу мин көстө олорорум, бу эмиэ көһүн бэйэҕин биллэр. олорорум, эмиэ бу проявлением биир туга өрүтэ буолар һэ. Онтон хорох буллааны кыргыттан наоборот бизнес арыйаарылар хүбэ-ама көрдөөрү опыттаах дьону кытта кэпсэтээри эмиэ кэлэллэр манна. Ол курдук эмиэ нетворкинг дьону кытары билсии, көрсүү. Оннук ээ, аха. Колесо баланса бар дии, аҕыс эйгэ, аҕыс хайысха, ол аҕыс хайысханы бартын тэҥҥэ маннык хайыннарарга дьулуһабыт биһиги. Мгм. Сөп. Манна хоруйаллар Инстаграмынан наһаа үчүгдүк үөрэммиппит дииллэр. Онлайн курс практическайын оҥорорго запуск үөрэттээрин дииллэр. Үөрэтэбин итини барытын үөрэтиэҕим сөп. Аха. Ити аата туох Упаковка бу манна барбаккай. булаана стадиялара баар дии холобура бу Аха. бастакы туга кризиһа идеятын булааһына. Мин туохха экспертпыный диэн хайаан. Холобура Дьэ. мин идэбинэн тортомастер буллаам дии, торт мастера. Мгм. Ол иһин мин тортка бэйэм экспертпин диэн билэбин буоллаҕа дии. Холобура мастер бу Мгм. живой мастер-класстары тэрийэн дьону үөрэтэн дьону дохуокка таһаарар Мгм. кейстердаах киһи олор онлайн курсу упаковкалаатаҕым дии. Онтон Мгм. ити идеятын булаһына эһэ, холоро эһиги туохха талааннааххытый, туохха дьону үөрэтиэххин хөпүй дии. Бу Вот манна истин булаана билигин. синдром Аха. самозванца диэн баар һэ. Синдром самозванца э чэ миэхэ ким үөрэнэр үһүнүй диэн һэ. Чэ миигиннээҕэр ордук билэллэрэ буолуоҕа онну диэн. Оннук. Ону манны Аха. маннык биирэ этээри гынабын. Хас биирдии киһи любой билиитэ кимиэхэ эрэ наада буолар. Как и любой товарга клиеннаах, ол курдук хас биирдии билиигэ үөрэнээччи эмиэ баар буолар. Бу манна Мгм. биирин өйдүөххэ наада. Эһиги билиигит хаһыс кылаас манна холор оскуола кылааһынан ханаан көрүн һэп. Бастакы кылаас оҕото үһүс кылаас оҕотуттан үөрэнэр. Бэһис Мгм. кылаас оҕото сэттис кылаас оҕотуттан үөрэнэр. Ол курдук һэп ступеннэрэ араас. Хайдах даҕаны бастакы кылаас оҕото онус кылаас оҕо знанияны билбэт. Маннык көппөт. Дии. Бастакы кылаас Аха. оҕото. Ол иһин холобура Вот. эһиги холобура бэйэҕитин кыратык сананар буоллаххытына, у вас всегда есть первоклассник, который хочет учиться у вас. Мгм. Вот. Ким Киһи бу билигин сүбэни сөбүлээтэ? Сөбүлээбит дьоннор плюста туруорун. Бу плюста сүбэни туруоруҥ ким аһаа бу сөбүлээтэ? маны ханаан. Ол иһин били Аха. не обязательно быть супер знающим экспертом, разбирающимся в одном вопросе. Достаточно, Мгм. чтобы к вашим знаниям стремились другие. Ол иһин любой киһи эксперт. Холобура оҕо иитиитигэр мин курс тэрийэн хоруйуохпун сөп. Холобура Мгм. уход Оннук. күннэргэ. Дии эбэтэр бу Отношения дьиэбин сыһыан хайдах туһунан. сыһыан туһунан бу дьиэбин хайдах эргономичное пространство оҥорбутум туһунан гайд эбэтэр чекс-лист эбэтэр бу маннык Мгм. инфопродукт оҥорон атылыахпын сөп. Мгм. Сборник рецептов оҥорон атылыахпын сөп. Бу манна киһи талар хайысхата полный киһи баҕарыан эрэ Оннук. наада. Киһи Наада эрэ. олоҕор, аһа, киһи олоҕор барытын туттара. Мин холобура бэйэм саҕалыырбар эмиэ дьиэ туттан бараммын дьиэни хайдах тутарга, харчыта суох сылдьан дьиэни хайдах тутарга уонна хайдах гааһы түргэнник киллэрэргэ, хайдах уоту түргэнник киллэрэргэ туох баар лайфхактары барытын биэрбитим уонна ханан туох Вот, баарын ону, ону барытын. барытын упаковкалаан кээҕин, һэ? Аны холобура былырын Бурятияҕа автотурга бара сылдьыбыппыт. Ону Мгм. путеводитель автотур Бурятия диэн Ольга, например, Птицына үчүгэй байты упаковкалаан ити атылаата. Быйыл Вот, автотурга барааччылар кинилэргэ уже маршрутный лист, ханнык үчүгэй гостиницалар, аха, ханнык тохтобуллар, экскурсионный места баарын барытын уже билэн олороллор. Оннук дии. Ол Сыыһаны иһин халтыны онно-манна тиийэн көйдүү сылдьыбат, ханнара халлаан халлаан сириккардыгар хоно хаалан хаалбат Холобура, гыннар. тааска куска бэлэмнэнии да диэн холобура гайд баар буолуон сөп. Көрүҥ ити, Актуальная идеялар тема. бардылар, Идея идеялар. барда. Аха, итинник холобура дии. Онно буллаҕына ханнык моменнары кии умнан кээһиэн сөбүй? Хаһааҥҥыттан бэлэмнэнэри Мати, хаҕалыыбытый? эн Ханнык бэйэҥ ханныга кыргысталары? тулаһыан этэй? Мин билигин туох запростаахпынан хайыам этэ. Бэйэм А туох то туох запростаахпынан. запростааххыный? Билигин Холобура. холобура истиил өттүгэр запростаахпын бэйэм һэ. Аха, Бэйэм истиилбин була иликпин дии саныыбын таҥаска. Таҥаска аха. сапка миигин отражайдыыр, миигин көрдөрөр хайдах стиль миэхэ барыа этэй диэбит курдук. Тоҕо Вот. диэтэргин биир күн буллаана мин студиябар грузчик булаалабын, биир күн бизнес-леди булаалабын, биир күн сонно быраайтыы дьэ Золушка ман э туох платье принцесса таҥастаах булаалабын. Ол иһин Королева. маннык королева булаалабын. Ону би күннээҕи социальнай оруолгуттан хитимнэнэн ду хайаан ду маннык стилбин булуохпун баҕарабын. Бу буллаҕына мин үчүгдүк бартын сааһылаан уонна эбии туох диэни киллэрбитим торт астыырга эрэ үөрэнии буолбакка хайдах ол астаабыт торкун атыылыырга үөрэтэбин. Уонна ол Бизнес атыылыырга үөрэнэргэр психологическай барьердары аарга коучинга, групповой коучинг киллэрбитим. Инник бонуснай туохтара. Уонна СММ страницаны хайдах создавайдыахха диэн барытын Вот, итинник урок аха. киллэрбитим. От Сөп. эксперта бэйэм кэннэрим буолбатах хэп. Аха. Холобура ол страницаны создавайды диэн ысымым Саргылана Аммосова хайаабыта. Аха. Урок устан биэрбитэ миэхэ. Онтон хайдах бэйэн страххын атылыырга страххын преодолевайдыр туһунан коуч Ирина Матвеева устан биэрбитэ. Ити курдук хэп. Уонна били кондитерскай бизнестэринэн Ол тэринэн аата хас даҕаны баҕарааччыларга эксперт кыттыһан эмиэ оҥоруохха сөп. кыттыһан мин кинилэри эксперт курдук ыҥырабын. Холобура, мин бэйэм торт арастааһыныгар мастер буоллаам дии. Ол туһунан. Вот. Сөп. Уонна өссө табыллыбатах тугун баар этэ запуһун? Аха баар ити буллаҕына миэхэ туох тастан кэлэн идеялаан блогер быһыытынан тастан идеялаах кэлбиттэрэ денежное мышление туһунан денежный марафон тэрийиэххэ диэн ону бэйэм историябын кэпсээн бартын холоро хаччыга сыһаммын хайдах дохуокка источники доходов элбэппиппин иин сыһам бартын кэпсээбитим кэннэ курс гынан упаковкалаан биэрэннэр уруок устаннар прогрев уруйаннар диэби курдук мин били трансляциялаатаҕым дии. Ол эрэн маннык целевой аудитория хаччы диэн темаҕа улаханнык хаҥарарга бэлэмэ суох эбит этэ. Оннук эбит этэ. Билигин холобура киһи хаччы диэн тылы смело этэр дии. Онтон аҕыйах ыллаҕата аҥардас хаччы да диэн тылы иһиттэххэ тугары маннык какие-то Оннук. чувствуются. Ону билигин олорун эрэ холобура слух этэн көрүҥ эрэ слово деньги диэн. Я люблю деньги диэн. Дьэрэ баратын эрэ? Эфиргытын көрө олороҥҥут я люблю деньги диэн көрүҥ эрэ холобура. Инньэ диэн эрэ? Дьиҥнээхтик Мин харчыны таптыыбын диэн. Ким этэрий? Улаханнык дьиэҕитигэр доргуччу оруобуна мин ааспыт нэдиэлэҕэ үбү-харчыны үксэтии туһунан сыалай биир күнү быһа зумҥа дьарык оҥордум, вебинар оҥордум, араас ньымалары биэрдим. Хайдах бу киһи уйулҕа өттүнэн харчыны таптыырын, харчыга сыһыанын уларытарын туһунан эп ким онно сылдьыбыт дьонно просто махтал бөҕөтө бэйэлэрин харчыга утарылаһыыларын аастылар сөп. Бу үөрэҕим атыыланар атыыланар ким сатаан итини эмиэ ааспакка сылдьар психологически эн харчыны ааһа илик буоллаххына олох чиэһин этэбин сатаан атыылаабат буолар сатаан атыылаабаккын блогер буолар инфобизнеска кэлэр сүрдээх ыарахан буолуоҕа ол иһин бастатан туран ол курс ылаҥҥын ол зум ылаҥҥын дьарыктанан бараҥҥын онтон инфобизнеска кэлиэххэ наада инфобизнес диэн буолан иһин биир аһаҕас буолуохха наада һэ ким сатаан саҥаттан харчыны таптыыбын диэн улаханнык доргуччу дьиэ иһигэр киһи барыта истэр гына уонна ити этэргитигэр һэ холобура ичитэхтии эрэ мин хаччыны таптыыбын диэбэккит мин ити этэр кэмҥитигэр эһиги эккитигэр-сииҥҥитигэр туох барарын хайаан көрүҥ, кэтээн көрүҥ, манаан көрүҥ. Туох эмоция кэлэрий эһиэхэ? Уонна ханнык истэҕитигэр сжимается или наоборот кычыкаланар дуу, мурашки по телу дуу, итини токуйдаан көрүҥ. Онтон бу манна чаакка хуруйуҥ туох эмоцията кэлбитин, эккитигэр-сииҥҥитигэр тугу чувствуйдаабыккытын хоруйуҥ. Ону бу үөрэхтээҕэ сатаан саҥарбаппын ити фразаны диэн ити хам тута сылдьар киһи ити блоктааҕа хааччахтааҕа ол ону көрдөрөр ол иһин ити хааччахтартан ити блоктартан тахсарга мин ааспыт нэдиэлэҕэ бу таһаарбыт зуммар ол онно киирэҥҥит букатынныы ылаҥҥыт ол уһуллубутунан дьарыктанаҥҥыт бэйэҕит блоктаргытын хааччахтаргытын уһулуохха наада дьэ уһуллаххына биирдэ эрэ улахан суммаҕа улахан чектэргэ таххаҕын Оннук ээ. Ол иһин ити расстановка да метода баар, холобура улахан хаччыга тахсарга дии, араас инник кырдьык бэҕи усиленно, умышленно уонна нацеленно мышлениеҕа эмиэ үлэлэһиэхпит наада. Мин наһаа эрэнэбин бу кыратык кэпсэтэн ылбыппыт, Күн Баатыраналыын бу маннык ырытыспыппыт, кимиэхэ эрэ күүс сэниэ буолуо уонна почва для размышления уонна сиэмэ олордуом диэн наһаа эрэнэбин уонна барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Оннук. Махтал, махтал Мати, сөбүлэһэҥҥин бу бэйэҕин билиигин өссө манна үллэстибиккэр, бэйэн опуккун кэпсээбиккэр. Бу мин 100 квадраттаах дьиэбин иһин ремоннуурбар барыта онлайн курстарга сыал-сорук туруоруна туруорунабын запустаабытым. Холобура бу хаччыга наадыйбар хэп. Хаччыга наадыйар кэммэр тоҕо диэтэргин аҥардас холобура кондитерскай традиционный бизнеһынан бу маннык материальные блага киэһэтан обеспечивайдаабат этэ һэп. Ол иһин бу онлайн курстарым миэхэ ыҥырык көмө оҥорбуттара диэн һэп. Ол эрэн киһи сэниэтэ биир баранар, үлэлиир, хамныыр, кыһаллар эрэ киһи бу эйгэҕэ хаччыны өлөрөр. Хайдах даҕаны бу маннык урок устан бараҥын дальше ханнык эрэ чааһын били цепочка была дии, системная была дии. Ол систематтан туох эрэ чааһын оҥорботоххуна система Кыматаххына бу запуһун кыра суммаланар. Во-первых, во-вторых, эһиги выгорайдыаххытын сөп уонна бу ыһыктан кэһиэххитин сөп. На этапе, например, создания продукта ду, прогрева ду, эһи выгорайдан халыаххытын сөп. Вот. Ол иһин система до конца ыларгытыгар холобура иннигитигэр бу запростаабыт суммаҕытын дуу эбэтэр результаккытын дуу маннык маяк оҥостор. баран барыаххытын наада. Оннук. Махтал, наһаа үчүгэй сүбэлэри биэрдин, наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыста. Дьиҥ хайдах баарынан уонна били көрдөххө чэпчэки баҕайы курдук көстөр, таска ис дьиҥэр буола бу олох күүстээх системнай үлэ уонна хамаанда үлэтэ. Билигин хамаандаҕа хас киһи баарый Матеяҕа? Билигин мин былаана ити онлайн курспун тохтоппутум диэбитим дии, тоҕо диэтэргин бу үөрэнээччилэрбэр бу эйгэни арыйан биэрэн, аны кинилэр холобура туохтара кэлэр. Уонна мин санаабар холобура аудиториябыттан үөрэниэн баҕалаахтар номнуо үөрэммиттэрэ. Билигин холобура мин ити итинэн дьарыктаммакка өссө атын эйгэҕэ хайдыы кэрэ эйгэтигэр бу женскай курсунан дьарыктаныам диэн хайыым. Маннык последние капли выжимать из продукта диэн это не мое холобура. Оннук Аха, маннык бу маннык бэйэм состояниебынан сылдьабын. Турукпунан. Ааха, махтал Мати. Ким Миэхэ Сандара барыста көмүлээччи скриншоттарда ыытаар хэп уонна миннээччи манна эмиэ скриншоттом күн Батровна на мишайдэрэ. Дьэ. Аха. Блогер үлэтин оҥордо. Махтал. Онно. Аха, махтал хэп. Ыытыахпыт. Хэп, кими Сандара, Сандара сек холбоно харытыра? Барбан, барбан. Барган. Сандара эн манна холобура билигин эйиэхэ хас киһилээххиний туоххар? Хамаандаҕар? Хамаандабар диэ. Биһи былаан наһаа элбэх биэрикки биэспит диэтэхпитинэ түөрт түөрт чэ түөрт диэх хайаптааш. Түөрт түөрт киһи. Аха. Онно эмиэ олох системнай, регулярнай. Оттон мин бэйэм били үлэм сүрүн үлэм баар буолан олох наһаа системный регулярно диэбэппин. Просто били барар кэмигэр, запуск кэмигэр күүскэ үлэлэһэбит. Онтон тохтоотохпутуна сынньанар кэммитигэр бары сынньанабыт. Хас биирдии киһи бэйэтэ проектордаах, үлэлэрдээх. Онтон үлэ хаҥаланна даҕаны бары бииргэ били күргүөмүнэн үлэлээтэхпитинэ эрэ табыллар. Хомуллар. Аха. Сөп. Миэхэ буоллаҕына били маарын эпиппит ыарахан кэмнэри туохтарый диэн дьиэ эйиэхэ техническэй өттө буоллаҕына миэхэ хамаанда хомуйар этэ. Сөп били таһымнаах, билиилээх дьону биһиэхэ сахалыы холоро мээнэ барыта сахалыы буолла блогум ол иһин мин хатаан нууччалары кытары үлэлэспэппин холобура сөп кинини хатаан нууччалыы миигин кытары суруйбаттар да өйдөөбөттөр даҕаны онно кинилэргэ аны боруобалаан көрө сылдьыбытым нууччалары кытары үлэлээн ону наһаа өр бириэмэм тылбаастыырбар барабын кинилэргэ быһаарарбар. Оннук оннук аха. Ол Сахалыы иһин ордук эн буолар бэйэҥ бу сахалыы хамаандаҕын специалистар бааллар. хомуйаргар хантан хомуйбуккунуй бу 4-5 киһигин хантах булбуккунуй? Олох хайда эрэ алҕас курдук баран хаалбыта. Һэ, миэнэ эмиэ сахалыы блог буллаа ити. Бастакы курстарым иһин барытын сахалыы этилэр. Ол иһин буоллаҕына үксүн сахалыы да диэххэ сөп. Төрөөбүт тылбытынан били баар информацияны олох дириҥник киирэр курдук гына тиэрдэ сатыыбын. Ол иһин буоллаҕына эмиэ сахалыы. Ону бары сахалар. Сахалары кытта үлэлэһэбин. Бэйэм дьоммун кытта. Сорохторун буоллаҕына бу туохха бааллар. Бу Бүлүү бөлөх олох улууска олорор да киһи баар, үлэлэһэр биир былааны специалиһым илиим атаҕым диэбит курдук атын республикаҕа олорор, олохтоону Тываҕа олорор. Ол курдук биир дизайнерым эмиэ онно баар. Ол иһин сахалар да буоллар атын сиргэ араас муннуктартан олорон эрэ биһи оннук үлэлиэхпитин сөп. Онлайн онтуката үчүгэй. Аха, онтуката үчүгэй. Миэхэ холобура билигин техник кыыһым көмөлөһөөччүм биирим Таилаҥҥа олорор. Диварджи, ага. Аха, Таиланы кытары үлэлии олоробут. Аха. Биир биир курдук. Ыраах айаабакка. Аха, махтал. Итиннэ туран этим, арааһы ехы ырахан буола били часовой разница дии мин былырыын холоро Сочига кыстыы олороммун Сочиттан үлэлиирбэр ити 6 чаас разницабыт наһаа охсор этэ. Ой, наһаа ырти. Аха, 6 чаас эйингиттэн нэһиилэ эфирдаабыт ти. Оннук, нэһиилэ бириэмэ булбуппут ти, сөп түбэһэрбит. Онтон билигин хоро Таиланы кытары бириэмэбит 2 чаас разница болон үчүгэй. Аа, наһаа үчүгэй. Биир чаас үс разница ду. Команда хомуйуутун эмиэ бэйэтэ кистэлэҥнэр бааллар быһыылаах. Миэхэ били ханна эрэ туох диэбит курдук саха учугай тахата повезло диэн курдук ти. Онтон дьиҥ-дьиҥэр билигин эмиэ бар командабар киһи көрдүү дьабын. Атыылыыр киһи туспа киһи диэн. Дьэрэ истэ олорун бу 121 киһи истэ олорор. Кимиэхэ наадыйаҕыный, ким эрэ көстөн кэлиэ. Бар буолара дии, мин специалист по продажам диэн, менеджер по продажам онлайн продуктов диэн көрдүүбүн. Мин бу иннинэ хаһан даҕаны мин аны туохпун дьиктим диэн рекламаны атласпат идэлээхпин. Биирдэ киһиэхэ реклама атлаһа иликпин. Биирдэ дьэ атлаһарым парол как раз Маша киирэн таҕыста дии. Маша, дьэ диэбиппэр Маша олох рекламаны ылбат буолаларобун диир. Ровно оннука түбэһэ алпын. Ол иһин буоллаҕына били төлөбүрдээх рекламаны ыла иликпин. Ол иһин бэйэм билитин көрөр-истэр дьонум, билэр дьонум эрэ таһаартыыллар бэйэлэрэ били репост диэн ис сүрэхтэриттэн сүбэлээн таһаарбыттарынан эрэ олоробун. Онон инникки атыы өттүтүгэр эмиэ билии, атыы өттүтүгэр эмиэ сатабыллар олус наадалаахтар.